Min go̱o̱rä latdä jɛ dee lat kɛ gaat Makuaat kiɛ ni dee la ciɛɛr in tekɛ Makuaat kɛn diaal. Wä kɛn i̱ diaal tin cieŋ kä America guamɛn mi ti kɛ ciɛ muɔr ti tekɛ Makuaat. Wä Pul Kɔtdä kɛ liw. Ɛn guadan kɛ liw. Mazuria wä kui̱c mi. Kɛy-tɛŋ. Go̱rɛ jɛ nɛnɛ mi ji̱ ram tekɛ America guamɛn di ciɛ muɔri di kɛ kök mi muth muth mɛn dee tekɛ kɛ. Mi muth muth ɛmɔ yɛ biök kä guic la ji̱n. So mi ji̱ ram tekɛ America guamɛ kä ti ciɛ muɔri dee wec. Ɣɔnɔ kɛ ɣöö nɛnɛ bi ciɛ muɔri bikɛ luäk bikɛ kök duɔ̱ɔ̱r. La nɛy ti plan diɛn ɣöö nɛnɛ kɛn nɛy ti ci kɛn i̱ teŋ ba̱ny piny. Kɛ ci kɛn i̱ teŋ ba̱ny piny go̱o̱r ɣöö banɛ cuil kɛ mɛn mi cikɛ nyɔk jiɛn kä jɛn Pul Kɔtdä mɛn mi banɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r kä Mazuria. So jɛn pay kɛn thuɔ̱k thi̱n ɛ te kɛ thaak ɛmɛ ruac kɔn kɛ jɛ mɔ. So kuay lɛ go̱o̱r latdä jɛ yɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ba yɛ cuël ɛlɔ̱ŋ yɛn i̱ diaal tin ciɛ rɛŋ ti tekɛ Makuaat kɛ ko̱r. Cɛ bia ji̱ di̱t mi ci kɛn ben kä yɛ la yi̱th kɛn kɛ yɛ ŋäc yɛn ɛ yɛ jɛn cä lat yɛn. Bi kɛn yɛ cuël bi kɛn yɛ ŋɔ̱ŋ ni ciaŋ ɛmɛni mi ciaŋ ŋɔaŋ. Ɛ cia guic ɛnɛn ɛ bia Makuaat bia ba̱ny piny. Kɛ ta̱a̱ ca i̱ ta̱ŋ ba̱ny piny kɛ jɛ thiɛŋ. So ko̱nɔ dee jiök kap rɔɔdun bum. Kɔn jiɛndun kä Makuaat. Bikɛ ben Mazuria ben yɛn jiɛn ɛn Mazuria. Bikɛ wäk a jɛn dɔ̱rɔ̱ŋ. Ba jɛn ta̱a̱ ji̱ kɛn jek mi ciɛ jɛn ɛmɔ bi kɛn jek bi kɛn a juɔc raar kɛ jɛ lɛl kɛn mi ci kɛn dol kɛn diaal. Kɔ kɛn nuɛri la ŋɔ̱a̱ŋ ɛ kɔ nyieeny nan ciaŋ. Mi wi̱i̱ kɔn ŋɔ̱a̱ŋ ni jɛ kɛ ko̱r ciaŋ bikɛ ŋɔ̱a̱ŋ bikɛ ɣöth. Kɛ ta̱a̱ ji̱ kɛn i̱ tɛŋ pa̱ny piny kɛ jɛ mɔ. Ko̱n ɛ kuay lɛ lat yɛ yɛn gaat la gaat ciɛ rɛŋ ki ciɛ rɛŋ ki rɛŋ community te guamɛnɛ kä America kɛɛliw. Nɛmɛ information mɔ kɛ yɛ. Cäŋ ca bi kɛn la cia bi luäŋ kɛ ti muɔth muɔth dee cia bi luäŋ kɛ kök la yɛn. Kuny community kɛ yio̱w duecɛ wec a kök ɛ kɔk. Makuaat a ca beny piny. Yɛn community te kä America guamɛ, community te kä Australia, community te ɛn wi̱i̱ diaal te yɛn thi̱n ɛn community ni. Community ciɛ rɛŋ kɛɛliw. Kiɛ ram la nuäär mi nhɔk ɛn ɛnɛ ca wec bi bany piny kɛ ram mi ciɛ jɛ. Canɛ jɛ go̱o̱r nɛnɛ bia ciɛ rɛŋ bia kɛ luäk community ciɛ rɛŋ kɛɛliw. Nɛmɛ ni kuɛ ciɛɛr ka wäk kɛ kɛn diaal kɛn ciɛ rɛŋ. Wi̱i̱ yɛn dui̱r ji̱th kɛ ta̱a̱ ca lat yɛ kɛ jɛ nɛ bɛ kɛn cia bi la lät. Ŋa̱th jɛ gua̱n ɛn bi riɛk bɛ di̱t kä bi lia̱a̱ bɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ rɛydun. So ko̱nɔ ciɛ rɛŋ diaal ɛn ram la gat ciɛ rɛŋ mi te tetdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r ji̱n lät kumɛ. Cäŋ thilɛ gat muɔr te dee wec ko̱ŋni na mi muɔth muɔth. Mɔ muɔth muɔth mɔ bi na rɔ luäk kɛ jɛ. So canɛ lat mi di̱t canɛ jɛ lat canɛ jɛ go̱o̱r nɛnɛ banɛ lät thi̱n mi ciɛ jɛn ɛmɔ canɛ ciɛ manɛ kɔn canɛ kɛ luäk. Bikɛ na ŋɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱m cɛk cɛk ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ko̱nɔ ɛ kɔn ci go̱o̱r nɛnɛ banɛ jɛ liɛŋ piny mi ciɛ jɛn ɛmɛ kä kɔn ci guic ko̱n nɛnɛ. Ta̱a̱ ji̱ na jiɛn kɛ i̱ täŋ ɔ ci na bi loc thi̱n inyɔk. So duɔ̱ɔ̱p bi loc na jɔk jɛ canɛ go̱r jɛ ni still ban ba̱ny ni jɛ piny kɛɛliw i̱ täŋ. Ɛ tɛ jɛn ŋɔ̱ŋ kɛn akɛ jɛ ki jɛ mɔni ko̱n ɛn la kɛn wä kä la kɛn wä kut ciɛ rɛŋ ni cam kɛn duany mac kɔ bi kɛn wec bi kɛn ba̱ny piny. Ɛ jɛn plan jɛ kɛn thi̱n. Ko̱n ɔ liɛmɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱r diaal tekɛ diaspora guamɛ ni mɔ mi ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi tɛ lɔcdɛ ko̱n ɛn ɛ ca wec dee ba̱ny piny kɛ ram mi ciɛ ji̱. Ɣɔn ɛ ko̱n ɛn ɛ cuŋni kɛ ciɛ rɛŋ kɛɛl. Cuŋni kɛ kɛ bɛl ɛ di̱t ɛn ŋäc kɔn ɛn min ku kɔn lɛ gaŋ kɛ nhiam duaar. So canɛ jɛ ɣɔn kɔn ɛn ɛn raan kɛɛliw dee ci man dee kɛ kök duɔ̱ɔ̱r. Ɛ ji̱ lan kumɛ, ɛ ji̱ lät kumɛ mɛ tɔt ɛ tekɛ ji̱ mɔ. Ko̱ŋni ci muɔr dee wec ko̱ŋni kɛ mi muɔth muɔth mi bi tekɛ kɛ. Canɛ jɛ lat. Min dɔ̱ŋ dee wäkɛ nɛy diaal ni la nyoth na. So ruac ɛmɛ wek kä nuɔ̱ɔ̱ri diaal ti la lan na ɣöö nɛnɛ ci raan tekɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ wä lat nɛnɛ ŋakä tekɛ duɔ̱ɔ̱r. Lat dee muɔr mi tekɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ go̱r bi wä lat ko̱n ɛmɛ. Mɛ tekɛ jɛ mɛn gaŋ ni ji̱ kɛ jɛ cɛ gaŋ rɔɔdɛ kɛ jɛ kärɔ. Gaa canɛ nyuɔ̱th ni raan kärɔɔdan kuanɛ jɛ päl. Kuanɛ lat kuanɛ jɛ päl ɣöö nɛnɛ ŋakä tëë nɛ ŋakä tëë kɛ nɛ mɛn nɛnɛ. Kɛ cɛ wä näk ni ji̱ kɛ jɛ. Gaŋ ni rɔɔdɛ kɛ jɛ kä gaŋ ni ji̱ kɛ jɛ gaŋ ni gatku kɛ jɛ. So nɛmɛ wek kä kɛn yɛn official nuɔ̱ɔ̱ri kiɛ kuan nuɔ̱ɔ̱ri. Lɛl pɛl mɔ lɛl jɛ ka̱n kä ji̱ tɛɛran. Mi ci kɛn gatkiɛn ɛ kääp kɛ kuakiɛn ti jäl kɛ kɛ. Duɔ̱p ci kɛn kɛ kääp kɛ kɛ ɣöö nɛnɛ gaŋ kɛ rɔɔdiɛn kɛ kɛ. Kɛ ɣöö nɔnɔ mɛn yɛn bä yɛn official nuɔ̱ɔ̱ri lɛl jɛ guic mi ciɛ jɛn ɛmɔ ŋu tuɔɔk mi ciɛ nɔmɔ. A duɔ̱p mith kä ruaadɛ. Ma dɔ̱ŋ ci kɛn gatkiɛn luäŋ mi käp kɛn kɛ mɔ wä kɔn ka̱p ni gat kɔn. So mi ci ŋa̱c ɔnɔ tëë gat dämuɔɔr kiɛ dämuɔɔr mi ci nɛn mi tekɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɔnɔ ko̱n nɛnɛ ci bi luɔm. Ɔnɔ ko̱n nɛnɛ ci bi yiɛn. Ɔnɔ ko̱n nɛnɛ ci bi lar kumɛ mi di̱i̱t. Cuɔ̱ŋɛ kɛ nɛ kɔn kɛl yɛn ɛ la kua̱r nuɔ̱ɔ̱ri kiɛ kua̱r nuɔ̱ɔ̱ri diaal te Gambɛl kɛl. Kɔ jiɛndiɛn guamɔ ni wi̱i̱ yɛn thil kɛ bɛl ni guamɔ ni bia kulɛ cuɔ̱ŋ wi̱nɛ. Thil gua̱ bia cuɔ̱ŋ thi̱n. Kä ci yɛn bia kua̱r guamɔ. Kɔnɔ liɛmɛ yɛn community nuɔ̱ɔ̱ri kɛl latdä thi̱n. Mɛnɛ ni diaal tekɛ diaspora gua̱. Latdä thi̱n kɛ pɛk guamɔ cɛk cɛk. Almost kur ŋuan mi ji̱n ji̱ 20 dee kɛn mi muɔth muɔth kɛɛl dee kɛn a kɔk. Kiɛ kur 3, kur 20. Mi ci wä dee di̱i̱t mi di̱i̱t raan wä diɛ jak dee dun dee kɔk dee nööŋ. Cieŋ nööŋ kɛ jɛ kɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱r duun nɔnɔ jɛ kɛ wä dee in kɛ tɔw kɛ duɔ̱ɔ̱p dee in kɛ nööŋ kɛ jɛ kɛ cop. Canɛ nyuɔ̱th dan kɛ rɔ̱dan canɛ jɛ päl. Can rɔ̱dan gaŋ. So ruac mɛ lar jɛ ciɛk lɔŋ ta̱a̱ gua̱a̱ la̱t kä bä loc la̱t ɛ tä. Kamɛ ni jɛ yɛ la lɛr. Cuɛ jɛ go̱o̱r bia liɛŋ piny ma tɔr tekɛ ji̱ mɔni kɔŋni. Go̱o̱r rɔ̱dun bi wec bi gaŋ kɛ jɛ. Ɛn bi Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ. Bia tekɛ mal gaŋ rɔ̱dun. Tiɛɛr jɛ lɛ kɛ kɛ ni da̱ŋ rɔw tiɛɛn ti. Na rɔ̱diɛn tit. Kuarɛ bɛ lɛt kɛn duɔr ci kɛn duɔr lɛt na rɔ̱diɛn tit. So mi ci kɛn jɛ kɛ tuɔk kɛn duɔr la kɛn a tuɔk ɛn tɛm. Bia tekɛ mal bi.